Ko Eru Linden rāua ko Katarina Hunia ngā toa mō te tauwhāinga tēnehi Māori i tū ki Kirikiriroa i tēnei wiki. E ai ki ngā rangahau a Heta Gardiner, inā te nui o te whakamātautau i tae atu ai rāua ki te taumata toa. Kotahi noa te kōrero. Kei te harikoa ahau i wikitoria au te whakataetae nei anō. Koinei te wikitōria tuawhitu mō Eru Linden i tēnei whakataetae, engari kāore tana hoariri i hinga wheke noa. Ahakoa he 13 tau noa tana pakeke, nāna nei i kapo i te wehenga tuarua i a Eru. Engari i te otinga mai kāore i taea e Rāwiri te kaupare i a Koriaha. Heoi hei tā te kaiwhakahaere matua, ko ngā mātātahi ngā tino whetū o te whakataetae. The most outstanding thing for us is the performance of our young ones and for the first time in our tennis history that we know of is two 13 year olds making the final. Ko Kataraina Hunia te toa mō te taha wahine, ā, he wikitōria whakahirahira tēnei mōna i te mea i kapohia tōna whaea e te ringa kaha o te Atua I ngā tau katahi anō ka hori. Engari i tōna rā nui i huri kē ia ki te whakanui i tana hoariri. She's got huge potential, she's like I think she's won couple of couple of national titles, made New Zealand team so yeah she'll be pretty good when she's older. 84 tau te pakeke o te whakataetae nei, engari he tuatahitanga i tutuki i te rā nei. Koinei te wā tuatahi kua uru te tēnehi kōrea ki te whakataetae. We hope this to be a, a starter of many great things ahead, you know. Ko te manako o ngā toa e rua, kia hoki mai anō rāua hei tērā tau, kia whai tonu i a rāua taitara. Heta Gardiner, Te Karere.